Paartuulaarpaa isikkani taamaal. Angimagaluarpaa. Balanceni tammarlugu. Tassa taanna isikka paaralluarnissaa pingaaruteqartartorujuuvoq aamma. Remember, keep your eye on the ball so you don't turn as much. Ittokusuk aamma aappassaanik isimmitseriarnissaminik piareersarpoq. Eqqaasinnaarpoq Ittokusuup seeqqumi illuatungaa annersinnikuugami taamaalilluni saamimminik Alaskan high kickimik periartalernikuulluni. Taava kisianni nammineerluni oqaatigivaa nammineq iluanerullugu taama tukeriaasarneq siornatigut talerperlermik tukeriaasarami taava talerperleq ajutumernikuulluni. Erica Miguel massakkut pingajussaa sanioqqutaariinnaavikkiarlugu massakkut periarfissaq kingulleq. Ai. Tassa oqinngitsoorlugu 1-77 unamminerminngaanniit ilaajunnaarpoq. Ittokusuk Heilmann massakkut aappassaa. Aamma qannik. Saneqquppaagooq ika aajuna dommeri taamanna ussaqarpoq. Qaqanikkaluaq. Taava Art Arm Wrestling. Kusanartukulum teknikkeqartakissavarsi. Oqik. Suttaq. Kiserngorussimagami massakkut Art Arm Wrestling. Dommerillu isumaqatigiipput qanoq portutigisumik portulissanersoq. We are down to our final open female in the Alaskan high kick. She does not mind us announcing the height, as she is by herself. She has raised it to 6 feet 2 inches. Tassa ajorinnginnamik massakkut Autumn Ridley qanoq portutigisumik isiginnaartut paasitinneqarput. Tassa portusineqarpoq 6 feet 2. Googlipallalaariarlugu. 6 feet 2, 1 meter 87, imaluunniit 1 meter 88-imut portusineqarpoq massakkut. Ittokusuk Heilmann pingajussaa massakkut perialerpoq. Tassa qummut maani kivippiinngitsoornera peqqutaalluni Ittokusuup qummut aallariarnani akunnattoorutigilaarpasippaa, taamaalilluni pingajussaa periarluni ingerlaqqinngitsoorpoq. Uu, kusanaq. Tassa, kusanaq. Aatsaaginnaq oqaatigivaat dommerip 7 foot 4 inches, tassa 2 meter 23, eqqeqqammerpaa. Taava massakkut soorlu 7 foot, 7 4 feet, taama portutigissaaq, taava qanoq imaattussua, 7, asia. Angutini. Soorlu 4 centimeter qullarniarpasikkaa. Yukoniminngaanniit. Nunavut. Uppatini qummoortarinnagit. Go 4 inches up, so that means she'll be going up to 6 feet 6 inches. Okay. Massakkut 6 feet 6 inches takissavarput. 6 feet 6 inches, det er 1,98. Tassa 2 meterimissuaq. Taava eqqaalaassavara, Arctic Winter Gamesimi Alaskan High Kickimi Rekordit arnanni angitinilu. Alaskan high kick angitini rekordiivoq 2 meter 39, Jesse Frankson Alaskaminngaanniit 2002-mi rekordiliaa. Taava arnani Jacqueline Lewiston Alaskaminngaanniit aamma 2012-imi 1,76 massakkut eqqigaaq rekorderalugit. Kisianni kingullermik, una Autumn Ridley kingullerminngooq taanna 1,96 qaangernikuuaa. Taava uku paasinikuuara rekordit pappilissat paarisakka. Pappilissat massakkut paarisakka pisoqaavallaartut. Kingullermik 2014-imi una qaangernikuusimavaa. Taava massakkut aamma qaangeqqillugu. Taava massakkut rekordiliuqqissinnaavoq qullaallakkuniuk massakkut killiffigigamiuk. Aappassi tassa massakkut uppatinnut qummut nassaraluarpai kisianni niunni siaarnissaai amigaataagami. Sapinngilaa takuneqarsinnaavoq periarneratigut eqqorsinnaagaa. Rekordiliititserusunnermulli qalleraleraluarpakka. Tassa aamma oqaatigissagunarsivaat qanoq portutigisumik qullarsimaneraat Autumn Ridley Alaskaminngaanniit Alaskan high kickimut isimmeriagassaa. Tassa aajuna takuneqarsinnaavoq talunisiaarlugit itumaminnut killittarpoq. Misiliineq siulleq, isimmitseriarneq siulleq. Pingajussaaneerluni tassa Nunavuminngaanniit peqataajunnaarpoq. 2 meter 3 missaani eqqunngitsoorlugu. Taava massakkut. Ii, kakussanna. Tassa. Qaaningaatsiarlugu. 6 feet 8 inches. 6 feet 8, and now she wants to go up another 2 inches. I also would like to welcome the mayor of Sinnarsuk, municipality of Sinnarsuk. Aatsaannguaq Autumn Ridley eqqeqqammerpaa 2 meter 3 missaa. Naarok. Welcome to Arctic Sports Venue, Nanippit. Isaagit. Taava qullarnerani 2 meter 8 missaa isimmeriassavaa. Massakkut takuneqarsinnaavoq Tony Fisker 2 meter 3 missaa isimmerialeraa. Ikunga alakkalaassuaq arnat rekordiat dommerboramut alakkalaarlugu uteqqissuunga. Ai, qaangeraluarpaa. Just missed it. Autumn from Alaska will try and kick now the height of 6 feet 10 inches. Alaskamiittoq taanna arnaq, angajukkinni arnani, Alaskan high kick-mi taanna attoriarniartanga, 6 feet 10 inches. Tassa taanna massakkut 6 feet 10 inches, 2 meter 8 centimeterilu. Nammineerluni 2014 Autumn Ridley rekordiliarinikuuaa. Taava massakkut eqqorineq rekordini nammineq attoqqissavaa. Tassa Tony Fisker aatsaaginnaq 2 meter 3 missaa attoqqammillugu alla Alaskamiorperialerpoq. Tassa taanna momentummi utaqqisassaagami piareersimasutut misigilernermi. Alaskaminngaanniit 2 meter 3 missaa. Oqqik. Kusanaq. Rekordilioqqissaaq, rekordholderi tassa ukiumut soorlu Arctic Winter Games-erminngaanniit tassa rekordi taakku paarineqaannartarput. Attussuuniuk tassa rekordiliornani paariinnassavaa. Massakkut aamma Tittuville 2 meter 3 missaa isimmikkiarnissaanut siullermeerluni isimmeriaarnermi piareersarpoq. Taava massakkut Autumn Ridley aappassaanneernissaminut piareersarpoq. Susikkuluma. Tassa eqqarsaatigilluaqqaalaalerpaa. Tittuville ajoraluartumik dommeriminngaanniit asseqqaneqalaarpoq, kisianni takuneqarsinnaavoq aana isimmeriagassaa taavalu tunngavia sumiinnersoq. Periarneq siulleq. Pissanganermi taanna piareertutut misigineq takkunnissaata tungaanut 3 minutsit atorluarneqartussaavoq. And we'd like some quiet, please. Nipeqajugatta ata. Ata. Tassa eqqarsaqqissaarnissaq nipeqannginnerpaaffissamiitsinniarsaralugu massakkut isiginnaartut eqqarsaartarfulikkaangajaqqaqqissaarpaat kisianni ini nipaattuaraavoq. Misiliineq siulleq. Ai, suomeerikasik qanga taneq kusanartorujussuugaluarpoq. Ai, saneqqutiinnarpaa. Taamaasilluni Autumn Ridley etsinngorpoq 1 meter 98 tukerlugu, isimmillugu. Taava rekordiliarinikuusanni 2014-imi eqqunngitsoorlugu. Johansson, Tassa attorusuppasakkaluaqaaq taava assut attunngitsoornera mamaanngilaarpasippoq kisianni suli Arctic Winter Gamesimi rekordiliat anguneqanngilaq. Tassa nammineq rekordinik rekorderinerallarpaa. Taakku our president of Nunavut Tunngavik, Kathy Hansen, Kathy Tautungi, tamaanga tunngasivik. Kathy, welcome to our Arctic Sports venue. Tassa massakkut Alaskan high kickimi arnani unamminerit unipput. Taava portussutsit medaljannassutissat oqaatigineqarumaarput. Massakkuugallartumut naluarput kikkut qanoq portutigiseq uaminnassutigissaneraat. Taava massakkut Tittuville aappassaaneernissaminut 2 meter 3 missaa piareersassitigivaa. aamma uanga Tittumut tupaallappugut ukiuni kingullerni unammiuartarnitsinni nunatsinni, una periartorneq Alaskami, tassami two footikkut sukataarfigisarnikuugamigit tupaallatsippaanga massakkut Alaskan high kickimik taama portatigisumik suli ingerlaarmat. Tassa mobiilinni paaruttartissaapput. Tassa piariileruttortoq mobiili tusaagamiuk ajoqutigilaarpaa, ajoqutigerujussuarpaa immaqa taamatut oqarutta. Tassa isimmittagaq taama isikkeqarpoq. Piareerpasilerpoq. Just a friendly reminder, your cell phones should be on mute. Nipeqanngilaq your cell phones. And if you're taking pictures, no flash, please. Iliuuseqarniarnerukku flashinga taava akanngillugu. Qujanartumik. We also have a kickoff for the third and fourth place ladies. Desiree Cumberbatch from Nunavik. Melanie Curtis from Team Alberta North. Tassa maanna oqaaseqarnerpaaq assigiinngilarsi assiliussi qaammaallattaataa qamilaassuusi taavalu mobiilisi nipangersilaarsinnaasuusi qujanassaagaluarpoq taavalu arnani 23-nngorniunneq Desiree Cumberbatch, Nunavimminngaanniit taavalu Team Alberta Northiminngaanniit Melanie Curtis. Taava sapinngisamik massakkuminngaanniit paani nipaarutaassaaq. Tassa paasitinneqarpoq to-nngortussaq, tre-nngortussarlu naligiissimagamik unammiseqqinneqassapput, Desiree Cumberbatch Nunavimminngaanniit taavalu Melanie Curtis Albertaminngaanniit. Tassa Tittuvillu massakkut 2 meter 3 missaa pingajussaaneerluni isimmeriassallugu piareersarpoq. Tassa pointeqatiginnikkut unammilerput Desiree-kkut Melanie Curtisilu. Unammilinngillat, inissinniutilerput. To-nngorniutilerput. Ja. Pissanganera paasisinnaasukuluuara. Nipajigitsi, nipajiqujuuvugut, silence please. Portussuseq una naluara qassiinersoq kisianni periarneq siulleq. Tittuvillu pingajussaarluni 2 meter 3 missaa ersinngitsoorpoq unammeqataanngimmat ilaajunnaarpoq. Aamma assiliissutip Peqqutaasinnaasartagarput nipaat. Qummaallernermi tassanngaannarsuussiliviit taakku nipikasiit akornutaasinnaasarami imaassinnaavoq taanna tupaajoqutigisimagaat. Aa, uummaa saneqquppaa. Tassa Antormaat takutippaa ugguuna saniatigut eqqunngitsuuginnaraa. Nick, qanormaana? Hanson. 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 Nick Hanson, Alaska. Kusanaq. Tassa Alaskarmiut pikkoriffigivikkamikku Alaskan high kick. Massakkut Bent Jakobsen. Tassami 2 meter 3 missaa. Pikkoriffiata ilaa. Pikkoriffissuata ilaa Bentip aana. Disciplininik immaqa nuannaarnerpaasaata ilagilernikuugatta Alaskan high kick. Tassa sungiusartarnermini massakkut napaneq, tassami timini tamaat tikkortillugu qummut isimmitseriaanni Alaskan high kickimik ilikkariartupiloornikuuaa aaviukkeernissaminut. Ii, kusanaq. Tassa. Aamma kateriniassamik Bent Jakobsen takorsivoq. Ippassaanikkunni aamma tassa kissassinnaannermi takutitsineriinnermi unammiuaaqatissani tupigusutserai tassa taamanna siaaqigami. Tassa ullumikkut aamma siaarluarnissaa ilimagilluinnaqqissaarpara. NWT-minngaanniit. Periarneq siulleq. Kusanaq. Tassa aamma aluminik qummut kingulleraaginnarlugu attorpaa. Taava timaa qissallaasalluni qummut utimut qissallaasalluni tukkiartorluni. Desiree aappassaa. Immaqa nipaarsaarnerulaarsinnaagaluarput hallimiittut. Kusanaq. Tassa ilaanni ajoqutaasarpoq ataatsikkut unammisaramik. Taava periarfissatik atorluarniaruttoraat illuatungaani pattaattut. Siullerminngaanniit pukkinnerulaarpoq. Aamma talia ungasinnerulaarami perialerami. Tassa aana Alaskaminngaanneersoq aamma perialerpoq. Kusanaq. Alunnikkiaannartaatiginni. Tassa Alaskarmiut taanna portussuseq parigaangamikku soorlu aluminni kiviallalaaginnarlugu. Kimifaajilaaginnarlugu. Ja. Tassa pikkoriffigisartorujuuaa taanna. Massakkut qullaqqinneqalerpoq. Malinnaanera naatsorsuutigigaanni 2 meter 13 missaanut massakkut qullarneqarpoq angutini. Uagut kalaallit annertunerusumik Alaskan high kick ilinniartarparput tassa tukernissaa isikkatta saavani. Taava uku Alaskarmiut Alaskaaneraangamik kimifariilaaginnartarpaat. Ja. Ataaninngaanniit tukiallallugit. Desiree Cumberbatch toonngorniunnermi pingajussaaneerlugu una isimmeriagassaq misiliitigilerpaa. Minutsiinnanngorpoq. Tassa taanna momentummi utaqqineqartarami periartunik. Piffissaminneraakka split sekundeeqqami periarnissaq pitsaanerpaaq. Tassa niuni inissippaa. Tassa eqqaalaannga arsaq tupigassap eqqaalaanngaanniit sinaa pigaluarpoq. Taava massakkut Melanie Curtis Albertaminngaanniit tullinnguulluni isimmitserialerpoq eqqoriniullu una nummer to-ngussallugu arnani. Taava uani Tony Fisker 2 meter 13 missaa isimmerialerpaa. Juu, tassa to-nngorpoq Melanie Curtis Albertaminngaanniit. Juu, Tony Fisker saneqqutiinnarpaa. Tassa Desiree Cumberbatch arnani nummer tre-nngorpoq, unalu arnaq Alaskaminngaanneersoq. Albertaminngaanniit Melanie Curtis to-nngorpoq, Alaskaminngaanniillu Autumn Ridley etsinngorluni. Suli meterit eqqorsimasai tappilianngorlugu paasinngilarput. Taakku suaarutigineqarumaarput. Tony Fisker, Kalaallit Nunaat. Aappassaaneerluni 2 meter 13 missaa isimmerialerpaa. Aatsaaginnaq siullermik isimmeriarnerani saneqqutiinnarami. 3 minutsissani atorluarpai. Taava uku Alaskan high kick ingerlareerpata, naammassippata tullinnguukkumaarput inuusuttuni, niviarsiaqqat imaluunniit arnat inuusuttut angut inuusuttuni pakassumminneq. Tassani unamminermi nipaarsaarneqarneq ajorpoq, nipaarsaaqquseqarneq ajorpoq. Qummoornera kusanaraluaq oqikkaluaq. Naata oqareernittut pakassumminnerit isiginnaartunut nipaarsaaqqusineq ajorput. Illersuinermi nilliaseqarsinnaavoq illersuiseqarluni taavalu inuusuttut taakku pereerpata inersimasut arnat pakassummissapput angutillu head pullerlutik. Pingajussaaneernissamut piareersarpoq. Taava tassani eqqorinik qullaqqinnissaanut Ingerlaqqissooq eqqunngikkunik unamminerminngaanniit peqataajunnaarluni. Aa, saneqquteqqiinnarlugu. Qaangerujussuaraluarpaa. Tassa portuligaangami takoriarnissaa, eqqoriarnissaa ajornarsiartuaaginnarpoq. Aamma taamaalilluni, Timaata uniula-, sapinngikkaluarpaa. Uniulaalaalaannguarpaa eqqorissuarsinnaagaluarlugu. Timaata sapinngikkaluarlugu kisianni aamma qullarnerinna taanna psykimut inituukuluusarami. Alaskaminngaanniit. Pikkunaq. Eqqunngitsoorpaa kisianni. Suli kisianni soorlu kingumooqqilaarnerusinnaagaluartoq timaa. Qummut aallarnera ajunngilluinnarpoq tassa uuma ataataa Knuckle Hopimi, Arctic Winter Gamesimi qasserpiarmiinerpoq rekordiliornikuuvoq, puisiusaarnermi. Taava soorlu una aamma nammineq puisiusaarneq nuannaragaa kisiannili aamma Alaskani tamarmik disciplinit pikkoriffigeqalugit. Naa, ala. Uku tunuani arpatsit nipilerneraninngaanniit perialeruttorluni eqqarsaataa sangutinneqaramik. Perianngitsoorpoq. Taava momentummi tikikkaluarpaa kisianni nipaaninngaanniit ajoquserneqarluni isimmitserianngitsoorpoq. Tassa unammisut piumasaqaatiginngippugut nipaarsaartoornissaa nerrivimminngaanniit nipaarsaartorsinnaajorpoq. Aa, kusanaq. Kusanartorujussuanngorpoq. Arluuttukujunnguamik timini qummoortikkiartorujarlugu takorloorpoq. Nikivingajapput. Tassa una oqarsinnaavoq anguallaanngilaq, tassa unammeqatimilu massakkut naleqqiullugu. Assut pikkorippoq. Maani inersuarmiilluni isigalugu assut qiiaammillattaajumagaanni ulloq naallugu. Assut. Sulaarluni tassa qiiaammerumagaanni. Nikki, Nikki, tassa Alaskaminngaanniit. Tassa takuneqarsinnaavoq soorlu fair play-innassimanersoq massakkut piaaraluni, qiimassaavoq isiginnaartut imminullu pisseriartigisaarnialerluni imaluunniit 100-ertigisaarniarluni. 2 meter 13 missaa siullermeerneq. Qangattarami isigaa. Seeqqunik soorlu annersippasikkaa. Imaluunniit nukini. Immaqa nilluallassimariarami. Nukii tassanngaannartumik aallariaramik anniallappasippoq nakasunnaamimut. Dommeri pingajuat aajuna oqaluuteriarpaa, periarfissaasinnaasumik arlaannik qanoq iliorsinnaanini paasiniarlugu. Taava nikini massageriarusaarpaa kissimmiassimmata. Tassa unammiuaarnerni uku nakasunnaat atorneqarnerpaasartut taakku, sumiorpaluttumik malillugit qilusoornerit, soorlu avannaamiusut iluliarmiusut noqarnerit, pilersarput nakasunnaaneq, qilusoorneq, niumi. Taava immaqa aatsaannguaq taamannak qilusuutaraleraluarpoq, nakasunnaammik. Tassa aajuna massageriarpaa. Sukattuunngikkinik. Ja, sukattoorneq. Aappassaaneernissaminut piareerasilerluni nikivippoq. Tassa inuit pinnguaat, sunaarannguaq suugaluarpalluunniit timimi malunnartarpoq. Soorlu kiatitik peertarpaat soorlu ilaanni qassit nammineq misigalugu taamani kiatera peerlugu periartussaalluni allaat ajorama qassit kiilu tassa katatsimiminngaanniit. Taava silaannaavoq qinnerusumik. Ai. Ala. Ajunngikkaluarpoq. Qummukarnera kisiat niuasiaarnani timaat qummusiaarnera amigarami. Eqqunngitsoorpaa tassami pukkippallaamiippoq isigaa. Mikrofoni appaani pikillugu. Tassa aajuna sungiusaasuata dommerillu oqaluuppaa naggataa periartussanngorpoq Nick Hansen Alaskaminngaanniit. Tassa neriuppugut una periarneq pingajussaani attorsinnaassagaa. Taavalu nukini annersunngikkaluarlugit periarsinnaassasoq. Suli ullut marluk unammisussaagami. Tassa piffissaq atorluarpaa. Assitigut takullattaavaa qanoq periarsimanini inissisimanersoq. Taamaalilluni kusanarnerusumik periarsinnaaniassagami. Tassa soraarfiup nalaaniikkami inuit isaallattaannguaq amerliartuaannguaq isiginnaartut. Massakkut periarneq kingulleq eqqoriniit ingerlaqqissooq eqqunngitsooruniit unamminerminngaanniit piissalluni. Tassa takuneqarsinnaavoq eqqunngikkaluartoq nuannaarluni pisoq. Ben Jakobsen. Saamasumik tassa kiinnernerata, qungujulanerata paasinartippaa fair play-atut, Jamaliminngaanniit, Nunavimminngaanniillu taamani toqqarneqarnera. Taavalu aamma ippassaq. Ippassaq. Kalaallit Nunaat sinnerlugu pulaartoq. Eqqaamanngilara suna sinnerlugu pulaartoq. Pinnappoq aamma. Imaluunniit tusaanngilara. Massakkut Benny Jakobsen 2 meter 13 missaa isimmikkialerpaa. Ai, saneqquppaa. Oqitsunnguami tassa assut imminut kivikkaluarpoq. Ja. Tassa Bentep nalunngilluinnarpaa nammineq attugattoorsinnaallugu. Taamani portusinerani aamma soorlu oqaatigereerneratut psyke imaattulaartarami, aqutsilaartarnermut portusorujussuarnerani. Kisianni nammineq nalunngilluinnarpaa attorsinnaalluarlugu. Aamma pissanganeq tassani pingaaruteqartarnermi soorlu timi aqunnerani timaat qummut pigaluarpoq kisianni eqqigassartaa avaqqutilaaginnarlugu ammalortulerluni eqqinngitsoorlugu. Yes! Yes, tassarpugut Alaskanniisut kisianni kalaallisut aluminik pilassilluarpaa. NWT. Northwest Territoriesiminngaanniit massakkut periassooq. Ukiorpassuit imatut inuit pinnguaataannik peqataanikuunani, nutaarpassuit kiinat atit eqqaamasinnaanngisut amerlalaarnermut. Taamaattumik soorlu ottemi peqataanikuuninni peqataasimasut taamaallaat atit eqqaamasinnaavakka. Taavalu dommeriusut. Siullermik periarneq 2 meter 13 missaa. Ii, kakusanaq. Sinnarsiartuaannguaq. Aamma atini taagatuarpaa. Ikiliartuaannguarpoq tassa angutit inersimasut Alaskan high kick. Tullinnguulluni Alaskaminngaanniit. Makian Ivanov. Makian Ivanov. Periarneq siulleq. Ai. Ai. Attorussaalerpaa kisianni isikkami aappaa ipaartorumiuk. Periarneq atuutinngitsoorpoq, suli marlunnik periarfissaarpoq. Tassa periarnermi isigak paarisaq ipaarneqaqqusaanngilaq. Imaluunniit iparatarrariarlugu tiguneqaqqissinnaanani taava atuutinngitsutut taamaat nalilerneqartarlutik. Tassa takuneqarsinnaavoq tujaakasiit massakkut tukeriaqattaagaat. Qummut talitsiaraaganikkit angumereqqassinnaasarpaat. Oqik. Tusaartalermi. Teknikkinikuulluni tassa attorpaa. Tassa nunaqqataa Alaskaminngaanneersoq aamma perialerpoq. Mikineruaq inittaa pissanganarpoq qanoq aqussinnaatigineraa isimmitseriarnini. Qanoruna siataarpalukkaat. Tassa tusarpara aamma isiginnaartuminngaanniit, Canadamigooq aamma massakkut aallakaatinneqartoq isiginnaarneqartoq. Aamma ippassaq paasitinneqarpunga Alaskaminngaanniit aamma isiginnaarneqartoq una. Tassa aperesoqarsimagaluarpoq tuluttut oqallattaasinnaanersoq, taava uanga taanna akisinnaannginnakku massakkut kalaallisut oqalorujoorpunga. Periarneq siulleq. Attorpaa. Attorpaa tassa. Ilumi periusaa torrortaami aluminni taakku attortaramikku. Kusanartumik assut teknikkigipput. Taava massakkut apeqqutaalluni unammisut sisamaanersut imaluunniit tassaninngaanniit amerlanerinersut, 10 centimeterimik imaluunniit 5 centimeterimik qullarneqassooq. Tassa sisamaaginnit imaluunniit ikinnerillutit 5 centimeterimik qullarneqassooq. Sisamaniit amerlanerugunik 10 centimeterimik qullarneqassalluni. All right, while they're raising the ball for our open males, as you can see, they're working our way down to our finals for the open males Alaskan high kick. We would like to hand out one of our fair play pins. This is being issued by Nunavik. Ben, Team Nunavik. The fair play pin is being handed to Autumn Ridley with Team Alaska. Positive feedback to other athletes and giving helpful tips. Yes, tassa Autumn Ridley, Alaskaminngaanneersoq, Nunavikiminngaanniit, takutittuartutut, fair play, tassa ullumikkut tunineqarpoq. They finished raising the ball. We're down to our final five athletes for our open male in the Alaskan high kick. And just a friendly reminder, if you are just joining us, please silence your cell phones. Feel free to take pictures, but please turn off the flash. It'd be greatly appreciated. Tassa angutini unammisartunut tallimaannanngorput, unammisut taamaalillusi nipaarsaalaarnissarsi kissaatiginarpoq, assigiissinnaavusi qanorsuartut kisianni Assigiinngisaq qaammallaataata qaminngatsilaarsinnaasuugussiuk, mobiilisiulli pangatsilaarsinnaasuugussiuk qujanassagalaa. Siullermeernermi periarnermi missingersussagitsigit 2 meter 23 missaani killipput. Periarneq siulleq. Takuneqarsinnaavoq qanoq portutigisoq una isimmeriagassaq. Ila qummut kusanaraluarpoq. Kisianni naqqaninngaanniit imminut ajannera pissinnera sakkukilaarami taamaalilluni qummut aallarluanngitsoorpoq. Suli kalaallinik unammeqataasuni Bent Jakobsen sungiusarnermini 2 meter 23 sinnerlugu eqqernikuuaa, taava massakkut pissanganarpoq, pissanganeralu, inissisimaneralu qanoq innersoq, ila massakkut sungiusarnerinnginnami unamminerugami. Tassani unammiffissaq qeqqani pinermini qanoq portuttaa 2 meter 23 missaa eqqersinnaasaneraa. Aappassaaneernermi. Tassa piffissani atorluarusuppaa. Ai, tassa ajornarsiartuaarami. Aappassaaneerpoq, taava naggammik massakkut periarfissanngorpoq. Eqqoriniit ingerlaqqissooq, eqqinngikkuni soorlu ingerlaqqissaaq. Ata unamminermi peqataajunnaassalluni. Tassuuna aana takusinnaavarput ornilaarpaa. Oqaluutilaassalluni. Tassa piffissaatitaasoq atorluarniartarpaat. Taanna ingammik perialernissamut piffissaq. Tassa moment takkuppat ataasiaannarluni sekundialunnguit kisiisa qanoq periarnissamut taanna takkukkaangat atorluarniarsarisarpaat. Taava taanna takkuteriarluni ilaanni piipiloqqittarpoq. Piaartumik misigaluarsinnarluni aallaleraanni ilaanni tassa tammaqqeriasaartarluni taanna. Taava neriuppunga una attussagaa unammineq nuanneqimmat unammisuusiginnaarluni pissanganaqimmata. Periarneq kingulleq. Aaka! Qanikkaluaq. Siaruaq. Naa. Qujanaq. Qanikkaluaqaaq silaannarmi. Massakkut piareersarpoq Bent Jakobsen. Siullermeerluni isimmikkiassavaa 2 meter 23 missaa. Piareersarpoq. Inissisimavissani sumiissanersoq. Inissippaa. Yes! Ja, kusanaq. 2 meter 23 missaa eqqorlu ingerlaqqippoq. Tassa pingaaruteqarnerpaat ilaat taamannak periarnissaq siullermik. Attornissaa pissutigalugu periarnissaq siulleq 3 pointimik naleqaami. Uniorsimaguniuk aappassaanik periaruni 2 pointit. Pingajussaanilu aatsaat attorsimaguniuk 1 point. Tassa pointinik katersinissaq aamma pingaaruteqartarpoq. NWT-minngaanniit. Angutsini tassa Arctic Winter Gamesimi rekordiuvoq Alaskan high kickimi. 2 meter 39, 2002-mi Jesse Franksonimit Alaskamiumit eqqorneqarsimalluni. Tassa taakku perialernersumiugaluarluniluunniit 3 minut atorluarnissaa. Taavalu taanna momentumiarakasik suna utaqqinissaa. Piffissaq angakkuagaq. Timaa kusanartukulummik qangatagaluarpoq kisianni immaqa alanganerani naluara peqqutaanersoq eqqigassaq ataatigut tassami ataaqqutiinnarpaa. Tassa periarfissani minutsit pingasut atorluarlugit. Dommeri siunnersuisoralugu piaarsarujoorpoq.